Latuit in blando serpenti sibilo: hostis pestiferi dolositas, ut homo caperetur. Latuit humiliter invagientis pueri exili corpore deitatis immensitas, ut homo revinceretur. Latuit in desponsata matre virginalis honestas, ut hostis confunderetur. Sic denique arte ars tellusa est, et fraus in suum factorem reversa est. Laus.